Feria quinta infra hebdomadam duode trigesimam per annum. Salvete, sum Nelson Medina ordinis predicatorum, ec es lexio sancti evangelii, secundum lucam. In illo tempore ai dominus, ve vobis cui edificatis monumenta profetarum, patres autem vestri occiderunt illos, Profecto testificamini et consentitis operibus patrum vestrorum, quoniam quidem ipsi eos occiderunt, vos autem edificatis. Propterea, et sapientia Dei dixit, mitam ad illos profetas et apostolos, et exilis occident et persequentur, ut requiratur sanguis omnium profetarum, quia fusus est a constitutione mundi, a generatione ista, a sanguine Abel, usque ad sanguinem Zacarie, qui peri ed inter altare ed edem. Ita, dico vobis, requiretur ab ag generatione. Ve vobis legis peritis, qui atulistis clavem scientia. Ipsi non introistis, ed eos cui introivan, proibuistis, Cum autem inde exiiset, si ceperunt scribe et farisei graviter insistere, Edeum alicere in sermone de multis insidiantes ei ut caperent aliquid ex ore ellos. Verbum Domini. En aquel tiempo dijo el Señor: Hay de vosotros que edificáis mausoleos a los profetas, después que vuestros padres los mataron. Así sois testigos de lo que hicieron vuestros padres y lo aprobáis. Porque ellos los mataron y vosotros les edificáis sepulcros. Por algo dijo la sabiduría de Dios, les enviaré profetas y apóstoles, a algunos los perseguirán y matarán. Y así a esta generación se le pedirá cuenta de la sangre de los profetas derramada desde la creación del mundo, desde la sangre de Abel hasta la de Zacarías, que pereció entre el altar y el santuario. Sí, os lo repito. Se le pedirá cuenta a esta generación. Hay de vosotros, maestros de la ley, que os habéis quedado con la llave del saber. Vosotros que no habéis entrado y habéis cerrado el paso a los que intentaban entrar. Al salir de allí, los escribas y fariseos empezaron a acosarlo y a tirarle de la lengua con muchas preguntas capciosas para cogerlo con sus propias palabras. Palabra del Señor. Huay humin, hoti oikodomeite tamnemeia ton profetón, hoy de pateres humon apecte autus. Ara martures este, cae su tois ergois ton pateron humon, hoti autoi men humeis de oikodomeite αποστελώ εις αυτούς προφέτας καί αποστόλους, καί εξ αυτών αποκτενούσιν καί διώξουσιν, και να εξετεθέ το χάιμα πάντων των προφετών, το εκεχημένον από καταβολές κόσμου, από τες γενεάς ταύτες. Από χάιματος χάβελ, έως χάιματος τσαχαρίου, του απολωμένου μεταξύ του θυσιαστερίου καί του όικου, ναι, Λέγω χιμήν, εξαιτεθέσεται η απότες γενεάς τα ούτες, ου το εις νόμικο εις, έρατε την κλείδα τές γνώσεως, αυτοί ου καί εισέλθατε καί τους εις ερχομένους εκολύσατε. Κακέιθεν, εξελθόντος αυτού, έρξαντο χωί γράμματες καί χοϊφάρισάιοι, φαρισάιοι, Deinos nos enegein kai apostomatitse in auton peri pleionon en auton terus aiti ek tou stomatos autou Hologos logos tou kyriou dominus boviscum, benedicat vos omnipotens deus pater et filius et spiritus sanctus amen gesù Laudeturrie sus Krius.